Maulate ma di Tuhan, maulate ma ng di kita lumobi di hamubuna ni hasutun namin. Para anak ng pergurupe, at dorak semua tawag kami, hata di ingot-ingot, atik adong nasa surat kami ang non, sa tinggal nangit-nangit, tiroy hamuhami, dari matulotod kita sa plobat. Mata ni ulaon, himana na yung sipatupaon ni suhud para anak, hima di tanggal 14 bulan Sia 2024 tepat hari Sabtu. Pamasuk-masukan di gereja GKPI Jalan Air Bersih. Masih rapat di gedung GKPI jam Sia pagi wib. Gor di Sinamot 5 Rabu Pinumo. Gudang di Sinamot 45 juta rupiah, ditambah Jabar Hata Tuna 22 juta 300.000 rupiah. Nunga di pasahat para anak soon patujolo di Sinamot, gudangna 47 juta rupiah. Panggohina 2 juta naik 5 di mata ni ulaw. Godang ni ulos na naing si pasahaton ni Parboru siya lepat. Panadayon 10 hali panggorao ditambah paket godang na 600.000 rupiah. Panadayon tutulang siya turi 20 hali panggorao ditambah paket 300.000 rupiah. Ulos turunan sadari 300.000 rupiah satongan siya paket. Persuhian na parjolo tu STM Kristen Tanah Merah gudang na 200.000 rupiah. Persuhian tu Punguan Tobing gudang na 200.000 rupiah. Persuhian tupungan siaturi matanyari gudang na 200.000 rupiah. Tupunguan Utagalung si godang-godang gudang na 50.000 rupiah. Sirape manis opak 2, olok-olok opak 2, ingot-ingot opak 2. Acara adat di gedung Permata Gria, Jalan Pelajar, Teladan Medan. Pajutina Lobu Sitio. Jabar Nani Eropan Mangihut. Tahungan 2 Eber Tutobi. Ulau ni ulau sadari. Titim Marakuk Manggohima Margatobi. Jumlah ni undangan berkomunikasi mamu. So ini majo somon hasil ni konsep natahatai mulu tungarong na lobi kurang amang ina marsiti roh kita. Mauliade. Maulate ma jumolo tadok tua mata de bata. Holog damena do natajalo. Dihahipason di perdagingon dohot tirus irohamuna bona ni hasuhutan margatubing dohot margapapahang di pasahat hamu tu habi raja di longas sahutamuna ima pinggap pasu pinggan nahot di hudulan na sisa datangiang sisa dapangiduang mahita tua matana matua debata sayhok ma pasu-pasu ni debata jalota tujulannya rio hok manang badan ni anak dok buru ni huriai di pasu-pasu amat tanah matua dewata marakup di pasat hamu tuhami dongas sahutamuna ima boras pir asa pirme na proki bahu-bahu mapas samotan pirma ton dini hamu bona ni hasuhutan nami dohot anak dok buru ni huriai luzu-luzu mana akapas samotan
Marakupot ringgi sitio suara songon si palas rohani amat daraja inat tasori pada asa pinatikon hujud pitopi ni tapia mana dunia pehamu mengalaka sogot boda ni hasutan nami saya di pasu-pasu amata di si mahamu dapota parsaulian mauliate madi hamu boda ni hasutan nami lumobi may disuhut para nak marga pakpahan amang boru na burju nunga ditodoho boru dobingi ikko parumaimu nunga di pasato songsoban ni hummu sinur mapinahan gabi mana diulah di tanganmu singkat ni na pinasahatmu tu hula-hulam pasu-pasu na mata na mertua di bata alami dohonom nami do sedong asahuta di dos nirohamuna asa palintang ina pagabi galigaido tinabot-aboan ari muna do sungguh gabi dalah horis hamuna marhula boru marhite hidulan dari bagas apotarion nunga dos rohamuna marsi paululuan asa-asa ni suru sa matuboteang nunga sata ulahon ima ulahon marpulsaw marhata sinamot sahab mahamu boleh hasudan nami na dua belah pihak sahab may tadi pasu-pasu debata jala toktong mah horas-horas songonima hata ingot-ingot tulhali may tamad dokon hata ingot-ingot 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 ingot-ingot